Kumno perlok bro, sa shisen pat ngapriang so bhai phi, shakani ke channel jonga Khasi Tarka. Taminta singi nya shet no da uni u dragon chicken. Kani kadi kadok men te the side bhashwa so ad stang kumne. Daladem nang tu sa shu slit kumne the pej bahamo. Pej kumne. Dangi od kumne long kham jam ru jam kloy te kadok. Saber kamlo kindian so marit ru steng shamai ai beruniu samken shi shamai. Udah tu samkan basah uni pade u corn flour shishamaj hai soya sauce ru shishamaj bahe bad ka vinegar shamaj bahe tadam nang ta pade sakhle bha duk bakandala long bha mo dakala khle bha sa ai urin suns ing ru shi shamaj hai te sabu no pade phang ka bapi dan kapor kan steng kan tanish kan ta ekam tu te kadba kadang res kato kani pade kadi ka ketchup shi shamaj bahe usok marit steng shamaj uni pade udai kashmiri chili powder uni un ai tu ka rong ka basaw namar un ngim ai rong reha kani kado kani pade kadi ka chili flakes steng shamaj uni pat udai white sesame seed shi shamaj te sa ai lambat ka mo si tengbul ai uni corn flour si shamai sa khle bha hadu bakandala long bha te kamat res no shwa kato te mentang nya sedi no ikani kat do ka bangila adab manirit kani ngalada sedih la don tu 10 minit kala i te mentangin the no kani ka bangila de pen kremo kani ka sauce te kading video pen he be mundi pen red kani kala long sai persyang mo perlok banyashan nalor pada sa sugar tu sesame seed ba ngalada berus kindiat da pia kwa uni sesame seed le ba bes bha ba bun calcium ru khulai shibun ba philai pe ikani ka video sngo bha like subscribe but share